Oh, alé, alé. Awas meneh, Bin. Apa banyak? Lebihan bintang kok, tuh. Luar biasa, selamat datang di festival. Ada wayah, Gong. Bang bé guling langsung kayang gamelan, wup. Waduh, bebangkan. Punya, Gong? Ah, suksma niki semeton sareng sami. Lan mabalik Calonarang, da cara balik sepak bola. Menghargai sebuah seni beda dengan menghargai sebuah seni pertunjukan. Pang iraga pada asih, pang iraga sada élah. Tapi luar biasa niki. Nyidang acara resepsi landlord né. Das itu ngigel kan. Beduun yang itu. Pak, di jero payas, ih, nak gua ada bondrés. Wénten umahné Eka niki, oh, dajah né. Bukan Pak Lengar niku, nggih dajah né. Akhirnya niki suksma, ring semeton sareng sami niki luar biasa, panggungnya nyem-nyeman. Yén ngomongan seni nak mulut Tabanan niku unik, antik, luar biasa. Makanya suksma bersyukur titiang polih ngaturang ayah riki ring jeroan dumadak-dumadik seni budaya ngancan nincap. Pang iraga seken melajah berkesenian, pang sing milu-milu tuung apa buin surya siu. Yén bani lan bani. Yén wanén lan wanén, da anggona maguyu-guyu. Mun nak minum bir punyah tiang ngamah tirta bisa punyah. Masalah mapunyah-punyahan, idupé buat dua kok nénten, sugih jak bangka kan sing ten. Mun perlu sing kasugih-sugih, tapi sugih timpal, sugih nyama, niki luar biasa. Panggung suksma, penabuh suksma, tepuk tangan sama penabuh yang. Wayah, Bung. Ingetang awas pelih bin pok ibu kamu. Jekal adep cang gamelannya. Tapi niki penabuh dange niki ampun biasa juara festival di Afrika. Hah? Oh, kamu angkat di Padang Aling, nah, kamu angkat di Padang Aling, nah. Di Afrika bes joh niki. Maka niki luar biasa. Oh, Barong Lendris niki kari di garase niki. Barong Lendris busan. Barong ket, barong cilik. Oh, niki seni niki pagelaran mangkin uling barong ané mara kepus pungsed. Barong cilik. Kéto yén iraga seni di Bali mara uling lekad melajahin seni to. Nak Bali nika uling lekad bisa warga sari, panak tiangé mara lekad warga sari. Warga sari. Nak Bali to orang sing seni uling lekad bisa berkesenian. Tapi yén pelih ben iraga menghargai seni, dadi raga orang yang arogan karena dasar iraga di Bali itu nak mula seni itulah disebut dengan Bali. Bali, BALI, bat aboliu isiné isin Bali ini tuah papat. Banten, adat, lelanguan, idep. Idup di Bali ngelah magama Bali, yén sing taén mabanten, dorang iba magama Bali. Banten anggon dasar, makala bedik-bedik misi banten, bedik-bedik misi upakara, kadi rasa da ja nyengai sesolahan cara mangkin Calonarang ngisi dang gumbleng misi mabanten. Kéto hébat di Bali. Adat iraga nglanyang mabraya cara niki sekaa truna, titiang aturang suksma niki sekaa truna sangat luar biasa membuat tetaring ngaé panggung kanti puput sangkaning semeton titiang sareng sami sekaa truna yang sangat semangat dan luar biasa. Adat. Lelanguan seni, seni, makanya niki seni, seni, seniman, seniman. Seluruh Bali dan seluruh Balé penuh. Bukan hanya Bali ini, Balé penuh. Balé Daja, Balé Delod, Balé Dangin, kanti ke samping WC ini, Bang. Ené pun nak WC ngantré. Regina ajak 40, WC tetelu. Ané sakit basang 14. Ngantré bin 40. Tangan usah ngencet. Kija ngencet di jalan ini zaman jani sing ada bani lain cerepidan ngencet di jalan sambil nang motor gini. Jani ngencet pergina ngencet ada nang motor. Mana motor? Angkala kéweh melasti. Menaar nasi, ada nak motor serba-serba instan. Jani makan minyak muah di paceboh. Di Facebook jani. Kejam gumi ini jani, makala pelih ban ngorta, jani ngorta pelih binjep di media sosial. Makala mangkin hari raya Nyepi kita banyak tercoreng seperti kemarin pawai ogoh-ogoh terjadi penusukan. Apa yang dilakukan? Nyomia kala iraga nyidang, nyomia kala iraga bisa, tapi nyomia ego kita belum mampu dan belum berhasil dalam ritual itu. Nah, kala nak alo-alo, kala majeneng, kala ada, kala idup, nah alo-alo tu. Iraga né ruwet, makanya tiang ajin panak, balé ogoh-ogoh lu Nyepi tu. Keliling aja sebelum Nyepi. Ada ogoh-ogoh sing pragat, ibi di kelas kedaton, ogoh-ogoh hanyut. Sing nepuk ibi. Oleh tiang peteng ni teka uling di Bedugul ni liwat di Banjar Lodalang tu. Nak luung ogoh-ogoh kéné. Bin mani ni warung jeram. Kéné beneh timpal jang. Wih, Paman, ogoh-ogoh hanyut. Wah, Paman, ogoh-ogoh hanyut, jumah cangé pura hanyut. Ah, tu biasa tu. Céléng uga né ada hanyut. Kéto apa potongané? Asalnya ngusul, Man. Mandu, mandu, makanya céléng pawai. Tuni di Bekasi siap hanyut. Seken niki. Siap, truk hanyut. Menék mobil, menék kapal, hanyutang aja kapal. Truk hanyut. Oh, numpang, nah, numpang ada itu. Kéto ya, nah. Kalau makan, makanya iraga niki anggon-anggon iraga dasar, anggon iraga bekel, ngaé gampang, ngewangiang, ngelestarikan, dan meneruskan sangat sulit. Ngaba leluhuré pidan ngaé seni, pang iraga ada di nerusang. Leluhuré pidan ngaé budaya, pang ada ning ngwerdiang, jani iraga tugas aja onyo pang nyidang seni dan budaya tetep eksis di gumi Bali, khususnya sané wénten iriki ring Sri Bupati. Nah, di tiang ajak nyama ni mekengan ni Calonarang paling singkat. Wah. Ajak monto ké malu. Aduh, kéto ada. Yén penabuh ngencet, ada sing urusan, pokokné gamelan. Terus seken dong. Yé, kenapa? Yé, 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 terus, terus, terus. Yé, pang ikhlas, tiang. Rahayu, pang siu. Nah, Bel, penabuh Gus Dur ngencet. Mani mabekel pempes. Bobok kutang. Jelakone, Bel, ada, Pak? Yai. Gas, gas, ada sing istilah kéto. Gas. Yuk. Nah, kipak-kipek apa jadi? Kipak-kipek apa jadi? Ngencet benteng lo. Nah, nah. Sekegong sanggar ngencet di kloset. Ah, bo, gas. Kerasin, kerasin. Bener sing wani magambar. Kéto tukang kantil di belakang. Kaget sing ketes lengan gunggung. Dija ada unduk rangda kajaran numur tiktik. Gangsa ngenuk. Eh, kita Sang Hyang Bawi Srenggi begitu. Sing Bawi Srenggi? Hah, sing Bawi Srenggi tuh. Baby pig. Wah, iwa tuh kita di muka negak nyonyon kita gedé saja. Yang BH. Atengah jitnya di sisi. Iya, pedawang, anu, lihat, Ibu. Nah, pedawang, kaé. Apa tuh? Apa, apa? Apa nih, Gén? Eh, awak cara kukul carik, cara ada mukul. Ngomong, ya. Hebat. Tuh, ketenangan deh, negak nenggel tuh. Udah kayak tuan, apa bahasa Indonesia nenggel? Nenggel itu hampir jatuh. Ah, hampir jatuh kan dah sulung. Sing nawang bahasa Indonesia nenggel sih. Apa? Nanggal. Eh, gabul keruk. Makanya hebat, luar biasa. Latihan tuh punya kompak. Oh. Walau asal bekena alkohol, kita uyung-uyungan tadi nih. Sing ja kena alkohol, nah. Dalam madan kesenian itu wajar ada salah, ada benar. Tapi yang perlu kita semangati adalah semangat mereka untuk madan ngayah itu luar biasa. Sing ané pikir cang sing tuh. Inggih. Uling tuni terus ada beli. Ye, karena itu adalah sebuah kebenyahan yang harus dipertahankan. Bungut sih kebenyahan. Memangnya bungut sih kugan. Nah, kan gitu, yang penting kan semangat. Dijo ci bin ngalih Calonarang luar biasa kéné. Itu betul. Cang das umah nak nganten mabayas. Apa das cang ditu ngojok. Cang muka pintu aget pecala luung kenane. Inggih. Pak, Pak pasti kal ngigel nggih. Nggih, dan riki, Pak. Riki. Das cang ditu mapayas. Cang ané paling parah tawan ci. Inggih. Saukan ke WC kepon mencelep. Ini gitu. Jepras guling, tepuk kena kloset biasanya. Ih. Kloset. Nak dagang guling nih, coy. Nyén? Nih sukses ya karena dagang guling pada wangi. Ngidang nangiang sesuunan apa nganan? Bakti nih angkala ngidang lantas ngelah rezeki, serekéné dagang bé guling, kéto luar biasa nih, ngidang upah cai. Oh, berarti ulian céléng ini bersyukur? Wah, ulian céléng to sing nih, sing to. Iya, jak tersinggung nih, yo. Sang orang itu. Yo tersinggung gitu, Cik. Kita sama, kita sama. Jok sekenang ngomong ulian céléng ini. Makanya gitu yang bo lagunya bakti nih sesuunan, demen maturan. Ya dadi, bo. Oke. Enggak dini nak liu dan dini liu kita kang babi guling. Babi gulingnya. Iya. Babi gulingnya. Iya, nah dini nih babi guling. Gini. Bodoh nih, Kak. Pak Lengar. Pak Lengar. Oh. Pak Lengar empat. Ayo. Pak Lengar empat, bu papat ada yang papat lah Lengar. Iya. Bu, Bu. Jadi menimbang deh kau nih. Boleh kacang hijau, mai bos, Bu nih. Ada yang ya imunisasi main. Jadi wong jadi wak ngebokau aja. Nih, ini jalan besi. Iya, nih kan berjalan besi. Bapak udah melinggih. Eh, kumismu tebal sekali, Mas. Wah, Presiden Timor Leste. Ramos Horta tangkil tuh. Bakal aja hebat di job yang kali Calonarang kene. Luar biasa. Penonton masih bek. Bek. Parkir uling glot. Uling glot dengan nganten dong. Coba pikir lantang san parkirnya nak nganten ternyata. Iya, makanya jangan maro macet nih, nah macet maro mone can itu ben macet dah. Iya. Daerah Sangeh. Oh, ada bojog megedet. Sing. Bojog megedet. Kita oke otak, Ji. Sing. Di Sangeh maro macet, jangan lihat Sangeh, pun delod-delod Sangeh, pun belah kiyo. Oh, delod Sangeh sangu. Sing, belah kiyo. Oh, belah kiyo. Macet saja jalan ini jam 4, nang dia macet nih, Pak. Aspalnya macet. Jalan. Ibi maro di Alas Daton lancar. Ini loh. Lancar kayak ngopo, lancar mereka. Tadi bisa gitu? Anyut. Bu, daerah ditu belum itu sih pura anyut. Kadian nok je barong ditu. Dini tuh masuk. Ini kan daerah Gambung kan deh. Tabanan Badung. Sing Tabanan Badung. Ini. Tabanan nih. Tabanan nih, tapi kena yus-yus Badung. Makanya sesuai nih. Rambut nih gembrong-gembrong. Sing kena kumis, cina titi rambut nih. Permisi ke. Mara pesuang uling katung rangga langsung kena. Aku kedinginan. Oh, ada nak kejadian gitu. Iya. Yesun ngwalek ya, iya gelem kumacane. Ada kejadian. Kenapa kena bohong? Ada kejadian kan, wah, orang dari Ciluglik, ben kuane megenep beli ajak keluargane. Apa beli, ah? Lemu, wadah. Eh, lemu cici. Mana aja kene, kene nah sesuone. Len gemrong. Betaran cange jumah kenapa luglik? Kenapa? Berpengalaman besar dalam dunia bisnis, makanya ngelah perusahaan internet. Apa dong? Kartu as. As lah. Nah, kalau gitu, nah, cang tuh mau di belah kiyo, moro. Lewat sini dah. Begitu aja, Pak, nah, napi niki, Pak, Bang, yang liwat, yang ngigel mungkin ke Seribu Pati, Pak. Sing ngidang liwat, Pak, niki wénten kecelakaan, Pak. Jolas, Pak. Tiang lambat deh, Pak. Oh, ampun, onying ora mangkir iko. Sing ngidang, Pak, sing ngidang. Jok, kayak gini ya. Nah, wénten napi niki? Kecelakaan, Pak, ngakuin kan wénten. Cek melah cai deh. Nggih. Daripada aja sing ngidang ngigel, baik. Begitu. Langsung jadi, Pak, tiang keluarga niki. Kucing aku keluarga. Langsung buka jalan. Ya, buka jalan, bercelep, jang. Berterima kasih, Onyang. Apa terima kasih, cek Onyang bincar gede. Di gede. Ane tabrakan cicing. Ayo malu. Ane tabrakan cicing. Cicing. Cing aku keluarga. Hah? Berarti kan cing keluarga cing. Oh, cak lagi keluarga cicing. Mencing ngerti munyin cai. Ngerti. Berarti cicing masih. Mun semetone milu gede berarti ngedekin cicing. Berarti. Makanya gitu. Cang, kadang ci kan terlambat. Ci, ci, inggih, Bro. Cang uling Tabanan lebih cepat sebenarnya jarak mai ketimbang ci. Oh, bener, ci maluan ini, ada bisa dorian, ci. Kene maro di, apa namanya, di bypass, di Bypass. Bypass. Di bypass di persiapan tuh. Main kan? Begitu patung Soekarno kan mau gisik ini. Bypass persiapan tuh tengah-tengah. Hah? Konden caliwat jam 12, ada kuntilanak. Iya. Eh, adi ibu uyut ini, Gung. Ya, engkén. Lebo berak selem merkak deh. Orang cai, cenik-cenik jani kadén ci getap-getap jadi pidan tuh. Bintang nak karena ada kéné mobil apa dana? Ané ngaba ijazah tuh apa dana? Ijazah tuh mobil ijazah. Ané ngaba mati tuh. Jenazah. Ijazah. Jenazah. Ijazah hidup apa mati? Jenazah, sing ijazah. Yén ijazah, ijazah nama ci masuk, ijazah ci man. Iya nak mati dah adané jenazah pojok. Tuh masuk kamar mayat kan man masih ijazah. Sing. Kok masuk man ijazah? Masuk man ijazah. Masuk sekolah bojok. Oh, bojoknya masuk sekolah itu. Coba nak mobil apa namanya? Jenazah. Mobil jenazah. Ambulan. Ambulan coba. Sing, ada sing ambulan. Kejap dong. Ambulan, sing ah bulan. Oh, sing ah bulan. Eh, lihat ibu eh. Oh, kemarin cang ambulan mobilnya. Ini nyupir gitu. Sing ambulan. Biasanya kan Cang kan lampu merah di Gerogak itu kan uling kauh, Cang. Bener, bener. Begitu merah lampunya kan. Oh, ngoyong lampu merah. Sing diterobos, so. Diterobos ngoyong tuh mobil di belakang. Oh, berarti edot nyalip tuh. Tuh, nak karena rame jalannya kan, Cang, sing nengil, Cang, kan. Begitu gini sopirnya turun, "Pak, Pak, minggir, Pak, yang waktu mayat jebos," gitu. Nggih, pun mriko nah kakek doang. Di mriko udah minggir nih. Ujang minggir. Pak Idang yang nyalip. Yen bo nyalip nya hidup mayatnya. Sing keto nggak maksud dia nyalip tuh Pak Enggal ke jumah. Kang Ujang ke jumah. Iya. Kalau ngopi mayatnya ke jumah. Eh, Pak Enggal diupacarai. Ini ngal diupacarai itu Ujang mara mati sih, ipuan mati. Nah, iya di rumah sakit mati lagi kengken di Pak Enggal ke jumah. Di jumah orang mati, di rumah, di rumah sakit. Lain bo mati ngerepotin. Menjeraji kan? Bang, yang ngoyong nak mobil. Eh, iya nak ambulan kamu main, nak nanti nerobos lampu merah. Nah, iya udah bang, udah wajib sih sama peraturan sih. Bodain kejadian gitu. Kengken. Di daerah Tukad apa dan Pengkolan di jauh, ah, gitu, jok, mobil ambulan nyalip, ah, gitu, jok langsung kena nyalip, truk teko banting setir kiri ulung di Tukad. Mau deket kengken? Ke dalam cang sopirnya lung batisnya. Mau deket? Mayatnya meninggal sih. Ini mayat kamu mati ya? Sebenarnya kan bangunan ibu kejap paling. Mau deket kengken? Nak dadi nerobos tapi ini cen robos. Eh, ini dadi nerobos ngapa mayat tuh dadi? Sing, makanya ini bo pang masyarakat pang nawang pencerahan, pang ngelah penjelasan. Maksudnya? Yen makanya cang sai nepuk ada yayasan-yayasan apa ngaba mayat. Wah, jekelah jalannya len bo bangke ngerepotin. Maksudnya hidup-hidup atur coba pikir. Maksudnya kengken? Ayo dadi nerobos lampu merah papat kan. Nyen. Besik ambulan yang mengantarkan orang sakit. Oh, dadi. Dadi ngaba mayat tuh sing perlu ada yang apin macet kal mati, apin ngebut masih mati, apin malu neke jumah masih mati. Nomor dua. Nomor dua, pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh ya, saya ada memadam api. Den, robos tuh ci harus ngerti dari sopir, pang ngerti tuh, pang sing nganggo kesempatan. Nomor telu. Nomor telu, poreder. Poreder ya? Pengawal polisi tuh. Oh? Yang mengawal iring-iringan atau rombongan. Oh, dadi. Dadi nomor empat? Nomor empat lah arsip negara. Mobil biru nih gede misi bang tuh. Oh, berarti papat kan di nerobos? Papat kan dadi. Ada becik. Nyen. Truk rimnya blong. Maksudnya? Tobat truk rim blong, lampu merah ini. Plek, lampu merah ya, nyak rimnya. Cek. Cek. Yen keto penjelasan ci lelima di nerobos lampu merah. Nyen. Nak buta. Tadi gitu? Ku sing not lampu merah. Keto cara ci kayak atmo dari nerobos. Mana aja nak keto, angkala cara jani nak hidup dan nak petuh peraturan. Peraturan. Padahal cara jani ini kayak ini luar biasa tinggal ci penonton nih. Tuh luwung di muka panggung misi jalur kereta api. Bypass di muka ini truk gitu kan liwat marah bis truk gitu. Sambil kegedenin liwat. Cang luwung ini penonton ini ci. Iya. Ini di Jineng ini cang. Iya. Len berdua. Anget. Anget. Ane beten bedalem. Iya. Lato-lato kembang. Eh, omong ci. Lato-lato kemang. Men kursi busan misi damo, bedik misi ujan ngeripik, jadi tegakin to amat kemang lato-lato deh. Minjem adokang juga sama Pak Belur tuh. Ibut aja bener sih. Iya. Eh, Cen, rambutnya mesti mesemir. Cen mesemir nih. Lu rambutnya ke bandara tuh. Apa? Uban. Kadang kan bu, ibu-ibu ini kan pecang mémén ke jumah. Iya. Aduh, Bu, ampun, Bu, ampun madué mantu, Bu. Ulah cucu. Hah? Udah, udah. Ini cara celuluk mesti mendekat bibih ini. Udah, ampun, udah, udah, kan naik. Ini liwat bis. Nang cenik kita awak gedé liwat. Apa mendap-mendap? Bini kang mendap sih mantis tuh. Tuh, ya, nak. Oh, warung orang au. Sekan nih. Dong, takon gitu. Tadi gitu. Sambut aen tangkil di Pura Batukaru. Iya. Ada ibu-ibu ngajak panak jegég saja. Oh. Panaknya ngaba kresek, begitu nih bisa ngisi HP terus kéné panak kéné cang ibu nih, Bu, Bu. Sira duwé apa, Bu? Tiang. Kan ngalih mantu, saut ibu. Iya. Ngalih, tapi sing raga, gitu. Sing kéto maksud madué menantu, madué pun. Ampun. Ya niki ibu wénten, pun. Ampun nggih. Tadi madué cucu ampun nggih. Nggih. Kalau ngujang ngalih cucu. Sing kéto, ngorin ibu. Bu kuda yusa mangkin. Sing sekali baju kuning kuda yusa, Bu. Eh, jelema mau dago naik. Pesawat naik. Bos. Lu ketuan sih Menteri Keuangan tuh. Iya. Bu Sri Mulyani dah. Dan sejati kuda yusa. Nah, niko dah kira di Bu nengke dia. Dan tawang au. 75 wénten. Udah umurnya nih, tawang au. Wéh, teko, sing umurnya. Udah umurnya nih, udah. Eh, Bang Bro nih, makanya berapa nih? Hah? Nah, gitu nih, cang demen ya, asal pun lingsir gini nyak nengke 80 gitu. Sehat tadi. Bos tawang, ada tak takon, tak takon tuh. Malu cang nawang munyi nang dini patuh serecang. Lu kena usah nawang au. Nak jauh, nak. Bener cang takon, Pak, dia macam ditau, ditau. Nak iya mah ya banyak patuh teh. Nyén aja seumuran, ya aja aja patuh teh. Lu jauh ya, pada ngaleng nih. Pakai kedai, bonai, mau dijalai. Aduh, munyi patuh tuh jaga ini. Ya, sing ibu ngomong ketawa aja munyi dia patuh, Bu. Nih, suksma, Bu, nih. Yén ibu kuda yusa. 60. Oh, alit berarti kan ibu niki nggih. Sing agengan ibu, umurnya malah cenikan. Umurnya boleh. Kuda umurnya jenai. Si bungut si ben lanjut. Saya wak sekali sama takon ini kuda umurnya jenai. Eh, kena uyo mbok yo. Eh, libat, eh. Eh, Bang Sopo. Sopo. Kenapa sih aja? Makanya gitu, Bu, ampura, ngenapi ngawin dia medagen gitu. Pang ten ibu cerem mémén dia jumah aja kurang dia, Bu. Mémén sing kan lo. Maksud si ngomong deh. Mun mémén sing pancet cerem. Kurang aja mémén aja. Kene. Kurang. Semua jangan ya. Iya, beli lebih. Eh, segera dulu semua, ge, ge. Hai. Eh, bebok, bebok nih, bebok. Iya, udah ada bondres. Kayak gini, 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 liwat. Suksma dong, nggih. Eh, suksma dong. Nih, udah apa nih, janai dong. Sing kéto matakon. Ingat. Ah, sira ngene kita mana? Ini kerauh di sini. Bahkan ibu cara mémén diajak kurang dia, Bu. Meyang ke gini. Masa? Gara-gara naning canang. Bu, kurang saja mémén cang taén gitu. Inggih. Cang kurang cang kan sing nak Bali. Uling uji kurang ji. Uling Jawa Barat. Tadi bisa bakat sini. Dagang martabak telur bakat. Betul kan, eh? Cang kan beli martabak telur. Martabak telur satu. Ah, yang biasa apa spesial, Mas? Kalau yang spesial gimana? Yang spesial telurnya dua. Oh, ini dua telurnya kok kaget, Mas. Iya, main. Iya, ada natah, nih. Weh, ini main lah, kon buat dia. Ngigel sing nasi kotak daso aja, Mak. Jak genep waduh. Nak ngaba pangiring. Nyegelan nasi kotak pragina jemah. Pragina apa makan? Kan bu nimbuh. Bener gitu kan? Begitu. Udah punya pacar lah gitu. Belum, aku baru 2 bulan di Bali gitu. Hah? Mau pacaran sama aku? Aduh, aku mau cari suami gitu. Aku suaminya katanya. Ajak mulih. Hah? Ini ada nih. Mengingin. Gue ke rumah ajak, "Mek, ini calon mantu." Wih, uli dija lo gitu ya. Mengingin kurang dia. Kurang cai bisa bahasa Bali tuh. Mengingin. Aku gak bisa bahasa Bali, Bu, gitu ya. Mau mémén bisa bahasa Indonesia? Sing. Mengingin ngomong. Yo, takon nak, "Mi, siapa jenenge?" Masa gitu jenenge gitu. Begini, takon namanya siapa? Namanya siapa? Nia, Bu. Pas bikin Galungan ya. Mana gitu? Sini, sini Nia, kita bertanding, bertanding gitu. Tadi gimana gitu? Ngaba tiuk tuh. Maksudnya bertanding Ayo kan? Pas nuas busung tuh mikir ngaé canang tuh ngaba tiuk. Sini Nia, kita bertanding. Tadi bertanding orang. Orang bertanding tuh bertanding bahasa Indonesia nih, Bang. Ayo sini bertanding. Aku gak berani, Bu. Aku pengen hidup lebih lama, Bu. Emang ini bulan dia? Aku belum pernah ngerasain lato-latonya sengap, Bu. Eh, lato-lato udah lebih, Ji. Jeneng Ji sing lato-lato, Ji. Boleh aget salah pono. Misi gedé deh kamu ah. Nah, kalau kurang tuh jadi bertanding, muya tuh jak mémén ya. Masa? Yén jaman anak pidan nah sugra, ibu nggih, yang metaken yén anak pidan ngatur canang kan dirain nggih, Bu nggih. Anggal okan-okané nawang. Jumah ci ngatur canang dirain nih. Dirain nih. Di jumah cang ngatur canang di sanggah. Yén dirain ngatur canang tatu lima tuh. Jit cang. Jit ci misi rain nih. Misi. Sing rain nih. Ain nih. Makanya kalau dirain nih ngatur canang tuh ada nih di madan, apa ada nih, naimittika karma puja. Oh, dirain. Ngaturin canang tiap ada madan nyabran raina rain nengin. Oh. Kalau pidan kenapa nak rain nengin ngatur canang? Pang ngidang dona makepitan. Pang ngidang bunga makepitan. 15 lemeng baru nak man man ngatur canang. Angkala jero pidan ngembang rampe sing masumba. Nah, jadi ngembang rampe konyang masumba, asal hujan-hujan, nyau menyun canang. Gitu. Menyentuh kan dikedo, iya ada blus kan muane kadang. Gua rumah cang ada gitu. Inggih. Ngaba bokor cara jani itu. Hah? Ane langah tuh. Bener? Misi canang, misi kembang rampe. Bener gitu? Uli empat jalan. Oh? Begitu kan hujan jani. Men? Jok belus pokoknya, jok kadang pokoknya. Uling kelod tepuk cang. Meh, dija Nyi Roro Kidul liwat. Makanya orangnya gitu, jani nang atur canang ingat tiap hari. Apakah itu salah? Boleh tuh. Dah, tuh bener masih. Dah adané nitya karma puja tadi. Tapi di kalan mayadnya pang sing ulian mayagan. Mémén cang mayag ké jak kurenan cang. Kurenan cang sibuk magaé yén pidan Covid nu ngidang. Jadi nasi ngidang Covid dia magaé. Mémén cang batis asam urat. Jadi mémén cang udah ngatur canang. Kurenan cang mapayas di tengah. Kalau berjalan magaé. Yo pengatur canang jadi. Ko sanggah jadi. Jadi batis ngejar kan. Mémén ci ngatur canang tuh. Hah? Kadén cang matah gedé liwat. Eh, lima cicing cina tua. Nah, bu asam urat ini bu batis nih. Ya kan, jadi di sanggah ngatur canang di pelinggih. Oh. Mau mantro, mantro pidan sing jero jani. Om, suci om. Sing, yén jani kan om tamo lapang para guru pada kowe nama sawau kan serem. Serem. Yén pidan aluh. Nak lén mantro pidan. Nggih, nggih, nggih. Singgih Ratu Betara. Di tiang ngatur canang kaneng, nggih, nggih, Pakulun Paduka Betara. Tuh. Ledang Paduka Betara ngicén di tiang kerayuan. Tuh. Nah, coba cang di Betara aja. Tuh. Tiang ngatur canang kaneng, nggih, nggih, Pakulun Paduka Betara. Tuh. Pang telu kan nepuk raine setruk Betara aja. Nah, kéto mantro bida, oh. Angkala tuh bener ya pas mau mantro, mémén cang, kurenan cang pesu ling kamar. Sang di kurenan cina. Hah? Umpama nih. Oh, nah. Nah. Kadén cang kéné jeneng sama bodoh. Pesu kurenan cang. Di tiang nunas, Pakulun Paduka Betara ngicén rayu. Tuh. Iya pas kurenan cang liwat di samping mémén cang. Bong mémén cang makipok langsung. Mantrané berubah. Tuh, Betara. Sing. Engkén. Polon, boy. Cang gelem ngayah. Apa nih, nu lima nih ngayah, kalau bibih nih lén mantrané. Polon, boy. Cang gelem-gelem kén wangi. Asam urat cang udah nyi ngatur canang, engal cakal bangkau. Nyi luwung nyi, nyi purik nyi. alis nyi ban pensil, pempol nyi bungut nyi ban lipstik. Kolon boy, langsung medal Betara cai. Engkén? Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di Taksu medal masih. Engkén? Kamu nanya. Ketawa ci Betara medal. Makanya gitu, iraga dadi mayadnya tapi dasarnya pang tulus. Sing yén dadi iraga ulian pamrih. Makanya makena nanding canang kan beli ceper. Hah? Doli dagang canang beli ceper. Dija jadi dagang ceper? Di bingkil kan. Adi kemo di? Di bingkil di Lot Sangeh itu ada melayani tinggi dan ceper. Ceper, bojog. Oh, bojog apa mobil itu? Engkén? Usak bayu eh. Gitu sing matakon. Engkane seger no. Angkala kéto, patuh cara jani cara nama ya. Yo. Engkén? Ngidang kesenangan yang sesuun apa ngawinang? Apa ngawinang? Karena rasa bakti. Bakti ring linggih Ida Betara. Sajau. Karena iraga diberikan rezeki yang berlimpah. Kadi rasa da ja orang iraga selalu kuang. Man. Apa ja ané kapica suba nyidang malaksana, apa ané katunas suba nyidang kapica. Jani dasar bakti pang nyak nyambung, las cari tan pamrih, dini anggon nangiang Betara nyidang, ngibur semeton payu, penabuh nyidang ngayah, iraga bondrés payu nyidang ngigel. Rika nang ula sang wing wurwanang be nira janyung ya. Apa artinya? Duh, bisa sing ngerti. Ini lebang kucit ini, ha? Enggak. Ini sing urip besu. Sing orang ayah sana. Cang saya ajak sini. Ci tondén ada kaon, Cang. Hah? Aduh, sejam mengeluh kan, Ci, yo. Cang, loh, Ci, Cang. Cang muani ya, Cang. Maksud sing ada ibu, Ci. Cang ibu, Ci. Cang muani, bapak. Ci, Ci, weh. Lok, Ci. Ya, Ci. Sini lok, Ci. Melengon nyen, Ci, urip besu. Saya dong urip besu, dah. Hewa besu, eh. Ingin. Kamu membatan. Kamu disaga namai laku sasan. Maro cang letok, Ci, ke. Moné gedén kuangé. Mungkin gedén bokor. Ih, saja nah. Kuangé, iya. Wih, wis bolong nih, mungkin gedéan, wih. Hah? Sing gengget, bukan? Eh. Iya, cing ngorta, ya. Ida Betara Barong. Ini Barong ini kéné ngorta san lewat perantarané. Eh, medahar tuh, medahar lu. Dong, sama. Tadi iya tanya nak iya lah umah aja mau lengo. Aja. Sing busan cang ngorta aja sesuun di. Ngorta matur gitu udah bungut nih. Lajin boy etika. Yang ngajak Betara ngorta apa matur? Matur. Apa bedanya? Meli enang. Apa meli enang? Yén matur to raga to bakti raga rendah nih, mending yén ngelinggih Ida Betara. Matur. To matur dané. Matur. Yén ngorta to né dan ngorta. Oh, berarti raga lebih rendah. Hao. Coba pikir lagi. Nih, Ci, jadi boci pesu, Ci, ini ngudiang Ci sing ngigel. Nih, ini orang ngigel nih. Nih, ini ada gambaran nih. Uli, uli, wah, ada gambaran. Wah, ada gambar ngigel nih, boy. Macam ngigel. Bab. Nah. Dina ngigel nih. Nah. Dina ngigel. Sing apa? Bab. Nah. Dina nang ngigel nih. Nah. Orang ngigel. Coba ngigel. Bo. Nah. Ngigel nih. Nah, nah. Nah, nah, nang ngigel lo. Coba. Bo. Nah, coba. Nah. Col, jadi sok. Dona pedih gitu. Jadi malah di sebelah pedih gitu. Sing nak Barong san ngorta. Oh, iya, Barong. Iya, Barong. Ci sok sombong kan, Ci. Barong mabaosan. Aduh, semua bawa coba Ci yang mau bawa. Nak yang ngorta biasa, tinjek nyén suud musola, di betul nabak pertiwi, orin semeton titiang ring Padang Aling, ring Babaan, sami penonton sami, orin ke belakang aturin, Ida rasa gugur samata sampun kesiagang di belakang, dijebos puput pilihan Ida Betara napak pertiwi, kéto Ida mara. Ida ané nyunggi barong nih. Ané nuéran barong maksudnya. Nah. Kalau gitu ya? Oh. Iya, gini. Bu, ini aja apa masalah? Iya. Tadi kéné-kéné guling-guling. Ini aja apa masalah? Hah? Di, dong, Bu, kenyam-kenyam gitu. Tadi kéné, Bu, terus ini, kéné, no. Bu, pasti nongol sama bapak tuh. Pak, bapak itu, Pak, mengisi. Iya, iya. Awak apa bu, bu satu lagi. Gung Biang. Gung Biang. Ampura, Gung Biang. Adén jumah sih Batu Yang, médé, mécut. Ah, ini Gung Biang, Gung Niang, nak jeroan dini puri jumah sih kebo ke nisin. Nuwun tepung sih, yang penting Rangda sih kan gembrong. Tencing, tencing lah Rangda anyut. Eh? Cang buat air. Nah, sing kéngkén. Kenapa Rangda tuh anyut? Kenapa? Karena Ih, Rangda cang bahasa orin sing igel. Nah, nah, ci dong utang Rangda, ci dong utang Rangda. Jadi utang apa? Ih, ngigel jadi. Nah, kan ngigel percaya jadi ci kan ngorta apa engkén? Yang ngorta apa pesu? Engkén pedakon ci, engkén. Engkén pedakon ci jumun. Yén Rangda anyut, engkén. Anyut. Anyut, ya. Wah. Yén ya, ya udah sebenarnya, apa engkén? Yén dakon ci. Yén, yén. Yén. Engkén ya? Engkén. Saya setuju. Nah, si cang penguang ci. Gua rumah aja. Sing kén. Si rumah aja apa sing? Kamu nanya. Ora aja cing igal, igal mbah cing ya. Nah. Apa nah, nah, cing igal. Engkén igal. Engkén. Cang sing gambar nih. Dia lengah, dia minum. Nih, mau gambar kayak tepit lén benyilih. Ayo, dia tuh kereng. Apa tuh? Oyong. Pendukung daing walé. Dija ada pendukung walé, bungut sokir cara siap. Artiné, bungut sokir cara siap. Nah, ada nenggek. Misi menegaskan, bin. Ada nih, bos nah. Gitu, gitu jani tuh. Ingat. Ya, wanén gitu, wanén. Iya, nah, ini udah wanén. Wanén, wanén saja. Maksudnya ingat. Ih. Bukan, wih, melengis. Nemin sih. Oh, pasti ngencah kali ini. Nah, udah aku nak kalau ngatur saya tuh harus gitu. Kenapa harus ngencing? Karena pas saya ngencing. Kenapa harus ngencang? Ngencing, lén artiné? Karena, oh, ya ngencing tuh berarti ngencang di danau, ngencing. Ngencing ada aneh. Oh. Pang sing anu, Rak, kok. Pas sing ada anu madan batu ginjal. Apa? Batu ginjal. Apa tuh? Pas menahan, menahan kencing itu menyebabkan terjadinya batu ginjal. Tadi batu ginjal, kencing batu. Oh, batu. Oh, mungkin, oh, saja kencing batu. Gumi gerupuk jadi orang. Kesenangan. Gumi gerupuk. Eh, dija gumi gerupuk, dija né? Oh, dija sebenarnya. Di Seribu Pati. Oh, seribu ada bupati. Di sini kan seribu ada bupati ya. Tadi seribu ada bupati. Seribu ada bupati di sini. Masa dia? Seribu, Mas. Kan saya pesan bupati jadi seribu ada. Seribu Pati. Oh, seribu. Bupati. Seribu ada bupati. Dauh kalih sampun ayat nginjil sira Seribu Pati. Oh, nyén to. Hah? Nyén to Seribu Pati ya. Raja. Oh, berarti dini daerah raja. Daerah raja. Raja kunci Cina, gitu. Ini maksudnya. Wih. Seribu Pati. Ah, udah. Gumi adané Seribu Pati. Seribu Pati, Cau, Babakan, Padanggaleng itu bagian daripada ini, makanya bin jebos di semeton-semeton unyu nih rauh nih. Ah, gitu. Penabuh Padanggaleng. Padanggaleng. Oh, ini Padanggaleng nih. Padanggaleng gabungan tuh, wénten semeton Cau, wénten Basang. Basang B. Padang Jerah dan. Hah? Padang Jerah. Apa? Padang Jerah. Apa? Padang Jerah. Padang Jerah. Basang B. Basang B. Basang B ke Belanda kita Pererenan, Perian. Perian. Oh, dari bos dari Padang. Bunyi tuké. Apa tuh? Tuké. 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 Tuké berarti Perian. Belanda kita ada ané madan Seribu Pati. Seribu Pati. Belanda itu ada ané madan Perian. Ada Perian Kaja, Perian Tengah, ada Perian Kelod. Ujang ci nyambat adan gumi. Sing, Pak, yén sing tawang ci. Ubungné apa? Sing di Ubung di Seribu Pati né ci belengah ci, Pak, apa? Itu apa maksudnya? Menjadi kéngkén. Yé, gumi gerubuk. Gumi gerubuk apa orang ci gumi gerubuk? Aja ci sing ngerti apa ci aja. Dija iraga mamarekan? Nah, to pang tawang ci naé. Dini madan di jagat. Ada pragina nak ngedum satua ya medem. Aja nak ngedum satua. Kan gumi dini di Seribu Pati. Di Midarsa. Midarsapura. Saja. Ngiring mina rakati Rakriana Patih Pranajati. Pranajati pang tawang kita. Ngiding dané Gusti Patih Pranajati mapan polih tugas olih Ida Sang Prabu. Patih. Ida ngasorang anak madan. Bagawan Barang. Wih. Ba pang kuda kadén matiang bén idup. Yan pang kuda kadén bentongan bén ngidang mawali. Apa krana kéto? To ba sing nawang. Nah, jani ba perlu nyambat. Pang sing énggal kasét jani. Lan tangkil lan ising. Wah, majaga-jaga malu. Majaga-jaga. Lah, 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 lah. Sampun rekik. Jangan suling, jangan suling. Sing. Lah jangan nih. Pak serunjuk, jengok kucing. Pak serunjuk, jengok kucing. Suling, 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 suling. Sampun. Mik idung kan di sulingé. Oké. Sampun rekik sandikala. Suling bebeneh benyah bacis. Ulang, ulang, ulang nyuling sekenang dong. Sing, cukup. Hadiah lah, Bu. Ya. Aduh. Sampun rekik. Letoé mi. Aget gidat sing tepén mi. Sampun. Lah. Sampun rekik sandikala. Au bungut luung ya. Eh, ci mau cupit, ci, Pak. Sajane mengenai pas sekan, panggil sekan, sekan, pas, pas. Sampun rekik sandikala. Ngedik. Nyén ajak ci to? Nyén. Ya, ci, nyén ngeliang cang? Ada bungut nu mirip ajak ci, Bel. Mirip saja. Iya, sebenarnya. Wow. Wow. Baru ini, ya. Ini cara. Iya. Kak, jak dadong, cang ngorin, ya. Yén ada ngukul di kalan tengah latri, da nyén ci jejeh. Semakin ci jejeh, semakin ci kukul. Carané jadi gini. Nunas ical. Nunas ical. Nunas ical. Ya. Nunas ical, yan mula saja. Boleh. Mantu udah bakat. Mantu panjang sekali. Siap kan, mantu? Menawa ana manusa sakti, wiprayang beli kanang iki, aku nganggon sekar mitir mangkin per kilo 25.000. Kalau masih curhat sini. Mandau. Mati, cara menang motor. Ngebut tuh ya. Ini, ini, Mandau. Hah? Oh, iya. Ci kéngkén, ci deh. Si mantra, mantra kena. Aduh, yakin, Bang. Aduh, semua ya, ci. Iya, cuma ci sing ngerti apa. Man, si dia nyemak nun ci, yo. Iya, gua panggil lah. Aduh, ci mantra, mantra, geng. Udah jemak, ci. Halo, cang. Iya, sebenarnya. Eh, cang, nasi. Mana, mana, mana? Apa nih? Ingat tegak lagi. Oh, gitu. Tabah, Pak Ibu. Nah, nah. Mana, mana, Cik, kan, bocah sama dia, Cang. Cang sing kuat, Cang. Iya, itu. Iya. Tekek ang bayu. Konsentrasi ang bungut, Cik. Saja uji. Ya, ya, ya. Dong, dong penyebab nih. Oh. Eh, bluluk gitu. Bluluk. Ciluluk. Bluluk. Bani-bani kita mukul anaknya buka wake. Lighting. Wah, harus gitu. Eh, saya ngerti ya. Nyén sujatiné ci, ha? Apa? Gigi sekajar deh. Gigi sesing lambat. Gigi se. Gigi se. Nah. Kuping. Mangkihan kajar. Tuh. Ah, tuh baru kanggo. Dia ci dapur tangan. Eh, nyén ci deh. Eh, tenang ci tuh. Ci dapur jang. Ini bulas. Oh, ci ngajak nanang bulas, kuwi. Kemudian nanang ci bang ci bulas mai. Sing ada orang apa? Eh, nyén ci sujatiné? Hau? Wéh, adi walu nata. Satwa sing walu nata. Eh. Kadén ci satwa calonarta. Eh, bojog. Adi bojog, celuluk tuh, celuluk. Lek tuni cang ngomong sing dingeh ci. Si, makanya ori jadi jeneng menék motor kayak di jalan. Ingetang satwané Begawan Berung. Berung. Apa? Begawan Barang. Begawan Barang. Oh, di pamflet lén. Oh, cuman maca pamflet sih. Oh ya, aranné Jero Agung lék-lék walu nata. Jauh hubungan itu. Ngoyong malu. Ini apa sebenarnya satwa? Ngoyong lu, ngoyong, cang nakonang satwa, ngoyong, ngoyong. Apa satwa sebenarnya? Apa satwa ini ya? Oh, ini satwa alin-alin ditu. Eh, sisian alin-alin ditu. Iya. Iya, Begawan Barang, Begawan Barang. Eh, kang orang alin-alin ditu, berarti kan satwané alin-alin ditu. Eh, kita murid alin-alin ditu. Uling dija kita alin-alin? Adik, adik. Eh! Oh, nyanyi. Sisian né madan Begawan. Nyetrum sih. Lah. Ya. Kén, kén, nyetrum. Enggak, enggak. Imak, imak. Luluh ci, cang. Pekel aja dayan sih. Eh, Nyai sisiané Begawan Barang. Nak ngudiang nyi mai? Nah, apa, Bang? Apa sih, Bang, sebenarnya? Eh. Tak pasang. Takon lu. Yé. Cang betakon. Eh, tunggu dia. Takon. Ané ngelah umah takon, cicil melengah sini. Apa? Apa dudéng, Jé? Tulah apa? Manyén. Awak ci kalah né, Jé, orang jumah. Sini, Blék. Awak ci. Eh, eh, eh. Dia menyegan kemar bungut cino. Eh. Nak ngudiang ci mai? Nyi apa ci? Nah, engkén. Oh, iya sing kena bani ngunduk ini. Sudah jadi ini, cak, cak, cak. Yén ci do selamat melaib ci, yén sing ci do selamat mati ci. Cak, cak. Bisa buung ci mulih nganginang jani. Né anggon né gedénan, pang sepalanan. Piye to, Bang? Ini ngeploin. Hah? Sang, sang milu. Pang taén celuluk masuk rumah sakit Hari Santi jani. Yén ci sing nyak. Bungut dong, dong, ci. Ci sing nawang nak ngaé taman répot. Apa sih? Ada. Wéh, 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 bungut luwung aja ada. Bunga né. Bunga né. Bunga né. Yén ndasé keplok ci sing masa. Apa? Batis né keplok. Ayo, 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 ayo. Di kanan kiri celunur-unur ci. Engkén. Jadi, engkén. Engkén. Ci melaib. Eh, banten sama ayam udah, Lén. Ngudiang cang takut. Ci dot melaib apa sing? Eh? Eh? Lain kia besi. Inggih. Yé polos iki. Wah, lain besi. Iya, iya, iya. Jadi batis alé, Cing. Bang sakit. Nah, sing masuk apa misi spon tuh. Pangpalan mas dikil boy. Eh, dek itu kan. Batis alé. Nas, nah, lucu sih masuk. Jadi gini, liu sat sisian buan seliuran. Akhirnya dari kursi wadah ini jalan. Ini cara gambar barong bangkung dari. Eh, nama sare uyau. Biarkan dia tidur. Eh, manusia. Matangi, matangi, matangi. Mana? Pas langkah, langkah, ini langkah, langkah. Durus mawungu, Gusti Patih, durus mawungu. Oh, ini mami cang lugra di tiang Gusti Patih durus. Metal! Adi terus. Sing terus besek kali. Yen ngalaken Sang Hyang Ketu. Yo, teka, teka Sang Hyang Ketu. Ri sampun nunggalang kawisésan Sang Hyang Ketu kelawan Sang Hyang Rau. Yo, windu situ ya di keramat kucil. Inggih kacarita mungguing ri lampah Palungguh Gusti. Ada simpang yatu pang mapepesi. Rangkaliana jana pati tuan. Sing ada lén dané Gusti Patih mapesengan Rakriana Patih Jana Patih. Ya, pengwiyang yatu marek wonten ing petang. Inggih, durus, durus. Medal Palungguh Gusti Patih titiang sampun sayaga ngiring nampa nyuwun minakadi sapamargan Gusti Patih. Inggih, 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 macecingak, macecingak, Palungguh Gusti macecingak. Ya. Boleh penari. Ya, do cai kia. Sing ada kia. Gedé ada payu, eh. Yoi. Yén ngondé dekade rasa prabawan pun ceramah melihat mati. Bang Cokil ngurus. Inggih. Tolong, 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 tolong. Sampun, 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 sampun. Uli sapa Mamidih kunci wacana pandika ya mangké. Wéh, rikala medal Palungguh Gusti Patih angob titiang. Langkadiang punapa kéngkén mirib krasa becai. Mawibawa, kabinawa, prabawa. Tiang. Yén cai kiat kita kangkadiang punapa? Tiang taler angob ngedon tata undangan Palungguh Gusti Patih. Wiantian ngut. Inggih. Ngedon prabawaning ulun rikalaning dipurayang awiyah-wiyah wénten ing Wiantian sapunika kawiyaktiannyané. Nah, Titiang. Yayan kita kangkadiang punapa? Wéh, sayuwakti pamedal Palungguh Ratu. Mawi gumedhe di kandang Sabda Betara. Makejeran jagat. Oh, ya, tu matangian mangkan. Napi-napi mawinan kadi asapunika. Mapan riwus riklaman pun sira Janapati. Bapak anu ngalakena yatu gati di kandang Pramana. Jangkep sajeroning nganggo sarira, sabda petalané sami sampun mébak ring Palungguh Ratu kadi. Ya, iya, tu matangian Bajra yatu kang pangastuti. Jeg apa, jeg kapica, baos sidiang ngucap. Saja. Wah. Iya, ling te para watek berdiu, do tenang wah para panjati. Tiosan ring punika. Oleh. Kanti rasa padang keteki, layu dus-dus ngedon prabawan punclara. Kita nyeluih prabawan dané Gusti Patih, dadi rasa padang teki bisa layu. Ya. Ya. Layu nunaning parian layu. Wah, ini kapan yang titip ke Sunono sayang. Ya. Oh, tindak, tindak, iya tuh di kamar luar biasa. Inggih, inggih. Ya, sipun. Ya. Ya. Oh, kadana tangi anak. Inggih, inggih, dulu sumarga titiang ngiring. Wipraya nira wijah, wijah. Wah, pengajaran. Iya, iya, Inggih, titiang sampun sayang. Inggih. Maaf, itu Prabu ring surat. Ya. Salibut karining pura. Masa duran doh, masa duran doh, dia. Duran semawa. Salimut karining pura. Medal jing. Ayo. Ayo. Nggih. Titiang saine. Wah, kong celaka. Parekan kemageluan. Oh, inggih titiang, titiang. Parekan sareng tetiga sampun sayaga. Nampun nguntel pawecanan Palungguh Gusti Patih durus mabalang pawecanan. Lah, enak pada lungguh. Oh, gitu. Inggih. Raga. Titiang. Bina kaya, kaya ngelih tuas nalan katulun kaya mangkin. Lén. Iya, sekali rasa kawéntenan Palungguh Ratu Agung. Apa matangian mangkat? Apa né ngladang? Napi mawinan kadi asapunika pikayun Palungguh Ratu? Ngliwa salentek sanjan sira Naranata. Tel pawecanan Ida Sang Prabu Pamekas. Mapan duk nian ngudi kala satuang duk kasih malu. Duk anana paran-paran kawit duké sané sampun lintang. Sira Naranata. Tuang nuda yaya teki silang lakar yana patih. Wénten Ida Sang Prabu nitah minakadi wénten Palungguh Gusti Patih. Lamakané sida Amarajaya pun sira begawan barang. Sing ada lén mula nyiat, kan ada madan begawan barang kan kénten. Cai milu dugasé. Inggih. Inggih, sareng. Dugas mangsung ya i begawan barang. Aduh. Rentungan ditu di tengahing samudra. Inggih. Kéngkén unduk ke dugasé. Inggih. Nak lah gaé. Nak daweg nika sampun kadi titah Palungguh Gusti. Lamakané sida kalebok marikanang samudra kadagingin pabaat raris celepang di tengah bangsu sampun. Bos ayo. Sampun makaput macangkling lima batisipuné sampun. Masempal bibihipuné sampun. Kayu, kayu mangkin. Wana weletik nikang werda pinarahakan para cara coret para cara. Nggih, raris wénten para telik sandi duéné maka orti raris mriki ring Karang Kepatihan sapunapi? Arahkaken sira begawan barang kari mauri. Tuh. Kéto nyén, Kir? Nu orné idup, sing nyén atmana, sing nyén lawan ané kapanggih para panjaké sami. Iya, cuma tanya luir kadedel yaya ini kan mastakan sirah kari Ganapati. Né nganti baat sajan sirah nganti buka bena jani. Nah, suba mati, ngidang idup yén kéto nah. Yén wang laki dijo sing ada tongos kanti ban ngejang lah. Yakti. Nggih. Bang sing buka sinunggané, gajikin bunga gamtampi gedé-gedé, kéwala gaé kondén karuan. Bang antara hak dan kewajiban bang imbang. Bani nyemak gaji, kéwala pang tagak saja gaé. Ya. Wah, kong celaka kemaka ruang ini ya begini dah. Ya, diastun toning mengkene ya tuh di kekatani. Ada kali kawan yang bayar tuh di wang matu kepati. Juju to sing kasih katriyo. Yayan kaya kaya mulut. Natan do anyi wisatnya kaya kaya. Pocol kesepuh patih yén sing ngidang ngiring titah Ida Sang Prabu. Duh, Darmantos ning kasih katriyo. Wilet, wilet, senopati ya kemoro ketene medal kemulan. Anu ya tuh kati di kanang carmo, lamakane sida berani pekemat ya tuh putri. Ada kulit benene pang ngidang dadi ben caru pekebat caru. Angon pekebat di gumi. Anu ya tuh kati di kanang gali. Tulang-tulang benene. Lamakane sida pinaka sakanikang buana. Pang nyidang dadi tunjang langit. Ada kan ane madan gumi gitu. Bilih-bilih ragat ini kadang silang ragane ada patih. Getih ya patih pang tawang cai. Yen aku luaking danu. Pang nyidang ngembahin pejalan itu. Iya, kan madan di kapan danu. Makane sida lungan sagala kalawan di gunung. So, kalawan di gunung. Lamakane karta yang nomor wonten. Nah, kau makan. Engken carane pang ada bali madan. Ha, danu apa dadi gunung kalawan segara wae. Samangkana sayogiane pinaka dosa patih Sang Patih. Nah, ditu mangda kasengguh ya madan Sang Patih. Ah. Iya, tangian, tangian begini. Inggih, inggih. Inggih, ngadang mapilih punang dua. Inggih, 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 inggih. Wiparayana mata tilik. Mangkin sampun sampunang malih panjang atur, mangkin. Dados pejanggelan pamargi. Yan tian prapta marang ancak-ancaking setra kandemai. Yukti mabener luwih nian wretik nikang werja. Patut kami bawa seorang tua yang margi ya sebenarnya. Yukti mabener maurip pun silempu barang. Saja hidup pegawan barang. Aja. Lakenak pada utonton. Wantian mualih pun sira amangan sarwane wangke ya kembali wonten ing setra. Win nyemak geginan ane bida. Ngredana di tengahing setra, amangan hanadah sarwa wateking wangke makejang. Para layon makejang. Weh. Empu Barang begini. Eh, Empu Barang. Kawan Barang. Juju tosing pinandita, juju tosing kasinanggah Brahmana. Bocor ora pinandita, bocor ora adi badan Brahmana. Jumeng kene tosing sang agam-agaman sastra kaya kamu. Eh, ora ane ada ane nguaso-nguasi di mana sastra. Kita kelok ya teman orang buana. Paksa Bhairawa di dalam di bumi terkenal ini adanya Paksa Bhairawa. Jumeng kene sudarmane sang agam-agaman Paksa Bhairawa. Ini mirip sudarmane gelar Paksa Dewa Bhairawa, ha? Mek-mekan. Sangkanian kita menadi cemer ya pinaka tosing Paksa Bhairawa. Yen kene laksana, sing kene gegelakan sang maraga Paksa Bhairawa, beneh ning nyidang ai somya, ning ngotorin ane madan setra. Sayogiane. Yen sepatut. Dos ning pinaka sang agam-agaman gati nikanang dewata, wong nglaraken yata gati nikanang saring-saring Sang Hyang Aji Saraswati. Yen kasengguh ane madan Siwa sekala, nibakaken ikanang sastra aji, ngeloka palasraya. Sayogiane. Beneh ni. Sida angawe kerta marawentening ing buana. Beneh ni idang, ae kerta gumi. Nyapsap sakananing papuh klesa ya marawentening ing. Idang, ilahan madan letah-letuh madan di gumi, eh. Dong kaya-kaya kita pinalik akan ya tukang purih ni. Ini jago bating nanti. Dos ning dewata, sang agam-agaman gati nikanang sastra, mabalik angawe rok, angawe cemer ya tukang nikanang buana. Ngae cemer letah ini di jagat. Iya. Woi. Empu Barang begitu. Yukti. Pradnyan mawisesa begitu. Mapan denian. Kita wus kapejah, nanging mawalik kita maurip. Suud, pematian, pidan biin idup jani. Nah. Nanging, natan hana yata kaping rora. Sing ada nyidang cara nak madué jati, midang mati ping pindo, jani mapan suba prakat padué jati di déwané. Tetep. Nah, kaping rora nia, tan durung pejah begitu mangki. Nah, jani kedua sing buah aja mati apa jani? Yatna, yatna agem jiwa pramanana. Sadia. Kadi ampun apa kerasa ditekap tu? Aduh, awas, awas.